Nyob zoo hnub tshiab dua, hnub no ces no niam mos, cas koj zoo kos. Hnub no koj rau li ntawd yog? Puas yog? Tau koj txawv txawv yom. Ntsia kiag xam maj paub kiag. Hnub no peb ntuj tu nag tu los tag kis no ces peb tag nyeem ib qho nram ntawd los. Koj ua me Kaus Lim. Koj tsuj zoo cas, cas koj tsis taum los thaij rau koj mam tsuj. Nws mus nab, nws rov qab hais dua. Tus pig tom tsev yeej muab kaum npe tus paj dej no ntawm. Xaiv nab nyuas. Koj ua cas? Koj tuav plaws ua cas? Ua kom mus naib kuv, mus naib. Kuv hais mas kuv yeej tias niam tais paj dej no. Kuv yeej hais li ntawd tiam sis nej tsis txaj, kuv yeej tias niam tais paj dej na. Nco kawg, kuv tseem nco kawg. Kuv twb nco tias peb tus niam tais paj dej no. Ua, xyoo, yuav ua li cas comment tuaj. Koj dej no npau kawg ces laib kaj. Tib lub nws nyiam nyiam. Nyob pem tag. Cov kab laj center. Hais nws muag xuv ib lub ib xuv 180,000. Kuv sim seb qab li cas no. Lub tsho mas nyob tod. Nyob hu, xyoo, mob los. Qab ntsev noj mas yom ni yom. Cas aib nej nyeem. Peb mus thaj nyam tev lawm muaj kiab, noj noj tag aib los txeeb lawm, kuv sab tes noj aib noj, aib tias qab ntsev aib muab cov kua txauj tuaj tag. Twb thaij no. Aib muab cov kua txauj tuaj aib mam noj cov kua aib tias qab ntsev. Tom kiag sab tes. Qos kav ywg. Tso mas yuav sim ces sim mas yuav ua nam ces ua thaum no. Sim na. Sim tau tau ntxub ntawd. Lwm no peb mus txog tod ces cia li los tsev, mus tsev noj nqaij. Kuv npe hu Nag Maum Paj Dej, koj hu yuam kev ces qhab thib. Kuv los tuaj txog kuv niam dab hu laij no. Yog hu lub npe muab luab yug lub quav qaib. Yog niam mos ces nco ntshai, niam mos ces niam mos nco ntsoov, tsam niam mos lam mag luab no. Tsis yog, nws tsis ntim nqaij tuaj noj. Muab thaij tso YouTube ne. Ob tug no noj mij Kaus Lim. Noj kuv hais ib qho. Noj tau tu siab mus koj. Noj ua tsi thiab yom? Tsis tau kom me. Yus twb pom xeeb xav noj kom ntsim, tsis tau ntsim khua. Rau du lug os. Neb rau tag nrho los? Ho pom hnub rau hnub ib dua kuv rau tsawg mas thiab qab ntawd. Kuv rau ntau ces kuv dam xwb. No yog sib xeem noj ntshe muaj twg noj tas. Noj tas, yog au nyiaj yog tsis ntsim heev mas tas. Yog zoo li no es kav liam nej noj nej xeem nej. Yuav rau mus ni nej xeem ntag. Koj noj ntev no koj cia tuag. Tuag los, thaum ub nej noj kua txob ces tuag. Tuag. Sim ne. Tsis tuav kua txob los mam li ci kiag siav noj nyoos ntawd. Ci kiag siav siav ho noj nyoos yawg. Ci kiag siav ces noj li ntawd lauj. Twb siav ces noj nyoos, noj tsuag ntawd no as. Noj tsis tau ces muab cia tuaj yees nplaj noj dua. Ib pliag mam los tais noj ib tug ib tug nqa mus tom txaj. Paub no paub hnub yim xim neb noj neb noj kaj. Ua zoo mus tseem tsis nce zus. Peb thaij ib qho neeg ntawm cov pob kws no, ces koj tias, xis muab niam lawm los? Xis muab li cas los? Muab yug los? Cas neb tsis muab lub kaus mom nws ntoo na? Ces tuaj kwv kaus rau maiv no. Kwv tom no mas. Kwv kaus thiab tsis kwv lub koob tas. Kwv kaus. Yus ua yam no, tuaj kwv kaus rau maiv no. Ces niam mos tias, ua cas peb thaij neeg yom? Nws plev puas yog li ntawd, nws plev nws ua tus ko tw ntawd. Ntuj, ntuj, koj saib, cug tes koj nws cas kam mus na. Koj sim cev rau. Mob hluas ntawd. Mus aib, koj dag nws twb tsis tau nce koj sab tes yom. Nws qhuav nce kiag nws twb thim looj yom. Mob hluas ntawd kuv hais na. Ua, koj sim ua koj rov qab ua dua. Tshaj plaws. Ntuj, nws khiav ceev kawg. Peb thaib qhov nees no. Tshem mus aib, tshem mus aib twb uv li uv yom. Hais tsi? Hais cas no, nco qab hais tias, cas no plev kuv tiag. Ho mus aib dag, nws plev mus aib, mus aib tsis, mus aib uv yom. Cas no tau lam pw. Txhob muab nws niag niag. Ua si nag hmo ces chim no ces tsaug zog. Lam tau lam pw ntawm teb, lam tau lam pw ces lam tau lam tsis. Ib qho dej ros nws qhov ncauj. Mas nag hmo koj tsis nrog lawv mus si los? Tos li koj niam tsis tsaug zog yom. Yog koj mus tsev tas no koj twb yog ib tug khooj khooj thiab yom. Koj xyaw los? Koj xyaw los? Nag hmo mus ua si ib hmo ne. Phauj zaum los? Phauj zaum os, nqa mus rau phauj zaum os, yog laus twb tsis zaum, yog laus yuav mus. Yog laus mus thaij nees pem Aib Mom lawv lub tsev. Peb thaij sab nraum no, nkawd los nyob pem los? Peb thaij sab nraum no. Es lawv tsev nyob qhov twg na? Nyob tsev xauj cas ho los nyob no? Nkawd lub xauj hoob thuam puag nram Vaj Lij tab sis yug me nyuam ces niam hais tias nkawd tsis paub tu me nyuam es los nrog niam pog nyob. Ces kuv thiaj nug nug koj hais tias puas muaj tsev qhov twg wb nyob wb ua zog noj no ces tsis koob. Saib nej puas, hoob thuam ib hlis ib lab ntiam yom. Nej yuav nyob tsev no nej yuav nyob hoob thuam. Yog nrhiav tau ces ib hlis ib lab los wb xum nyob wb vim tias saib nej puas mus cam tim es nis nyob. Seb no lawv cam neeg nyob tas. Vas thib 20 lub 5 hlis no lawv qhib nyob. Ces ob tug mas twb vas cam hnub ib lawm. Nyob coob rau xya leej, yus ib leeg phem yus ib leeg yuav mov noj ces yuav tsis koob qhaj li. Koj niam ntxawm lawv tsawg leej? Niam ntxawm nkawd yog nkawd tus me nyuam ces nkawd peb leeg. Ces peb cov pem no peb twb tsib leeg, peb twb plaub leeg thiab ne. Ces twb rau leej yom. Rau leej ces twb rau leej neeg laus yom. Tus me nyuam mos mos ntawd los da dej ntxhua khaub ncaws tej lawv xav nqe fais tib si os. Thiab nyob nruab hlis no mas haj yam pawm fais thiab pawm dej loj. Nyuaj mas. Nkawd mus cog pob kws los? Saib pob kws los? Ib ob peb. Maiv, nyob ob peb hnub no koj tsis muaj kev nyob saib dab tsi os? Nyab, nyab tshaj, koj hais lus ib niag yau na, hnov koj suab. Ib ob peb. Maiv, nyag ob peb hnub no koj tsis muaj kev nyuaj siab dab tsi lawm os? Cas kuv tsaug zog luaj li as. Kuv xam maj nco nco cov no rua rua los. Tsis, ho cov niag npias los nag hmo ntshe hnub no mas qaug sab sab. Kuv tsis haus. No peb mus na, kuv twb tsis kam haus es Mos Aub mas nws tias, haus na, haus na, ua qhov muag ntuj nciab. Kuv tias, koj tej tias koj tuaj tom no ces tuaj sim wb las phoo no ne. Ua qhov ntuj nciab. Twb peb tau. Zoo los mas, yog tsis nyuaj siab lawm na, tshuav koj ib leeg lawm xwb, ua dab tsi los thiaj tsis nyuaj. Ua tsaug koj tseem txhawb txog kuv thiab. Ib ob peb. Ua tsaug koj tseem txhawb txog kuv thiab. Kuv muaj plaub tug, ob tug yog niam loj ob tug, ho ob tug yog me ob tug. Niam loj nrauj ces mam pais zij kuv me los yuav ces kuv me yug tau peb plaub leeg. Ob leeg ntxhais. Tus tas yog kuv me tus tub hlob. Peb tug dab tsi ntawd tus tub sab nraud. Tsis yog nrog peb nyob tab sis mas nws yuav niam yau los ha, ces nws yuav los txog ces nws los ua peb cov Hmoob Lauj, thaum nws yog Hmoob dab tsi, nws niam peb yuav txiv tshiab. Tus ntawd twb yog tus niam, tus ntawd twb ib tug niam yau thiab ces mas tus niam yau khiav mus niam tais ces yuav poj niam txog ces rov qab yuav ib tug niam yau los ntxiv ces nws khiav pais niam tais ces tab tom los ua peb cov Hmoob Lauj ces los ces thiaj kom kuv phob nta mos poob nyiaj ntau ntau. Ces kuv tus aib li nyiaj yog 70 lab ces muab 20 lab pab kuv phob, 10 lab pab kuv phob kho tsheb, 10 lab pab kuv phob ua tsev ces no tshuav no 50 ces muab 10 lab ua rau niam tais ces tshuav 40 lab ces phob tsis kam muab li. Ces kuv tus aib ces quaj li quaj quaj li quaj ho niaj hnub no tsis muaj ib kis nyiaj ho tseem cem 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 kuv phob tseem cem cem nkawd thiab nkawd thiaj quaj quaj nyab thiaj tias ntshe nyab nkawd yuav tawm tsev no mos. Tshuav tus yau yog kuv. Tab sis mas kuv phob thiaj cem peb, kuv phob tus tub hlob phob lab cem os. Ces kuv me nkawd thiaj quaj quaj me thiaj li chim chim mas. Ob tug tub hlob, yug tau ob tug ntawd ces mam li nkawd twb sib nrauj, yug thaum me me ais hab kuv me mam los tu. Ces me los tu tu. Ces kuv tus aib hlob ntawd ces nws mob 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 hnyav hnyav twb yuav luag xiam tab sis mas kuv me nkawd ho pab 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 kho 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 ces thiaj li zoo. Tab sis mas niaj hnub no loj mas tseem hais tias kuv me tsis tau ua rau noj rau haus. Ho kuv phob los niaj hnub mus hais rau ntsej zog hais tias nyab thiab kuv me nkawd mas niam tsis ua noj ua haus li mas kuv phob niam yog pes yuav tab laj noj xwb no mog, me thiaj chim chim me thiaj quaj quaj. Ces nyab chim chim ces nyab tias nyab tawm tsev. Tej yam koj tsis tau hais kuv mam tuaj pab koj. Tsuj lawm tsob pob kws no. Pob kws no. Tsis ua cas, tsis ua cas, tshuav koj ib leeg lawm xwb. Koj yuav ua dab tsi los ua zoo saib. Ua zoo saib, peb hais tias tshuav koj ib leeg xwb, yuav tsis ua zoo saib. Rov qab hais ua zoo saib dua thiab. Tsis, kuv hais tas, kuv hais tas. Rov qab hais dua, cov lus qub nws zoo no. Xwb ua tsis nyuaj na. Ua tsaug ub no koj tseem txhawb koj kuv thiab, tsis ua cas Maiv. Tsis ua cas Maiv, peb nyob ua ke ces ib sib pab os. Yuav tau sib pab os no xwb kab. Tsis ua cas Maiv, peb nyob ua ke ib zog ib zog, ces yeej yuav tau sib pab, yeej yuav tau sib pab os. Tsis ua cas Maiv, tshuav koj ib leeg lawm xwb, yeej txhawj koj ho. Tsam tej thaum koj muaj mob muaj nkeeg, tsis muaj leej twg saib leej twg xyuas koj. Tsis muaj leej twg saib leej twg xyuas cov na, tsis muaj leej twg saib xyuas koj no tau mas. Xyuas koj, tsis muaj leej twg saib leej twg xyuas los yog mas. Yog. Ib, ob, peb. Tsis ua cas Maiv, tshuav koj ib leeg lawm xwb, yeej txhawj koj ho. Tsam tej thaum ua cas na? Luag hais laib mas tig. Ntsis koob kawg. Txawv zuj pem. Ib ob peb. Koj kuv le lawm. Ib ob peb. Tsis ua cas Maiv, tshuav koj ib leeg lawm xwb, yeej txhawj koj ho. Tsam tej thaum koj muaj mob muaj nkeeg, tsis muaj leej twg saib xyuas koj. Cas mas tas hais tsis laib ho tsis thaij. Kuv thaij kiag ces ho laib. Tsam tej thaum koj muaj mob muaj nkeeg, tsis muaj tus saib xyuas koj, ces koj tias, Tej mus koob ntsia kuv tsis. Mus koob koj twb yuav kuv qhia thaum yom, mas yom. Tias qhia los tau. Leej twg xyuas koj? Yog mas muaj hmoo, tab sis yog mas muaj hmoo, tsam yus ib leeg lawm xwb ces yeej txhawj txhawj tsam thaum yus muaj mob tsis muaj leej twg saib yus, saib xyuas yus. Muab tev tsi. Cov muaj cov qhov xaj na. Qhov xaj, xov tooj xaj. Yog mas muaj hmoo, tshuav kuv ib leeg lawm xwb ces yeej txhawj tej lub sij hawm tsam yus muaj mob muaj nkeeg ho tsis muaj neeg saib li koj hais xwb os, tab sis nyob yuav tsis ua cas thiab mas. Yog mas, tshuav kuv ib leeg lawm xwb ces yeej txhawj tsam tej thaum yus muaj mob muaj nkeeg ho tsis muaj tus saib xyuas li koj hais kawg os, tab sis nyob yuav tsis ua li cas thiab. Yog mas, yog mas, kuv ib leeg xwb ces yeej txhawj tej thaum tsam yus muaj mob muaj nkeeg tsis muaj tus, tsis muaj tus saib xyuas li koj hais kawg, tsis muaj tus saib xyuas zoo yam koj hais kawg, tab sis twb tsis txhawj, nyob tsis ua cas thiab, tab sis nyob tsis ua cas thiab no. Yog mas tshuav kuv ib leeg xwb, yeej txhawj tsam tej thaum muaj mob muaj nkeeg tsis muaj tus saib xyuas yam koj hais kawg, Yeej ntshai na qhov tag, yeej ntshai cas. Thiab thaum muaj mob muaj nkeeg. Tab sis kuj tsis txhawj li. Nyaj tsis ua cas, nyaj tsis txhawj. Kuv twb hais laib os. Tau kuv li nyuaj nyuaj hais tsis laib. Li koj hais koj, yeej txhawj tsam muaj mob, tsis muaj tus saib xyuas li koj hais koj, tab sis nyaj yuav tsis ua cas thiab. Tab sis nyaj yuav tsis ua cas thiab. Hais tag thiab xav. Twb tsis nrhiav kuv thiab, tsis nrhiav dab laug lawv thiab. Yeej hais tias thaum twg twb tsis nrhiav kuv thiab, tshuav koj niam dab laug lawv thiab. Yeej hais tias tej thaum Twb tseem tshuav koj niam dab laug lawv thiab. Au, nyau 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 nyau. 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 Ua tau ib paug. Au, no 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 no. Au, no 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 no. Au, nyau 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 nyau. Au, nyau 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 nyau. Au, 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 nyau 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 nyau. Au, nyau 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 nyau. Lawm las. Na. Au, nyau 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 nyau. Au, nyau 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 nyau. Au, nyau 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 nyau. Ib ob peb. Koj luag tsis na. Luag hnub so ntub tas, nws yuav cas le. Ho zoo cas. Nws puas tab nws puas tau nti na ntsej muag. Zoo cas kuv saib puas zoo txiav. Los koj mam los thaij peb lub cev lub tsho mas. Cev lub qub koj. Es ntub los kav liam. Cev. Tuaj tom no cev loo rau koj. Twb pov khub koj mam luag. Ces tib cev Paj Suab, txhua kuv tsho thiab no thiaj hnov nws lo lus. Yog nws nyuam qhuav sawv dab ntub nws tsis hais lus los yog nws chim rau koj na. Puas pom nws tsho nrog dej? Nyob ze ze, koj tsis tham deb mus koj. Koj nyob kiag ntawm cev tau tshav au cev, au kiag tshav cev. Paj Suab, txhua lub chaw no thiab os. Kab liab. Thaij nws sab. Nws. Koj ntiab cev rau nws sab tes, ces luag ntxhi. Puas tau pom nws zaum? Tsis tau yog. Ces koj mam teb thaij nws zaum ces nws mam tias, Paj Suab, tag kis no niam neb mus nram vaj lawm, niam neb mus nram teb lawm no. Tus nplawm no ej cuag ko ntag. Ces lawv thaij pem no. Koj mam tib tshem hauv lub thoob los na. Paj Suab, tag kis no niam neb mus nram teb ntxov ntxov lawm. Cas nws hais lus tsis tawm li na. Tsis zoo nkauj. Saib mus na. Tes ko ces tej txiav tej txiav ces nyuaj heev. Ua li Tsheej Muas lawv cov thiaj haib. Ntuj, koj yuav tsum thaij pom nws taub hau saud los zaum thiab mas, tus muaj taub hau txiav tas ne. Pom li. Ub, tsis pom nws ho zaum phwj tsi.